witajcie z tej strony Kasiepsko influencerka. Nic mięsą nie chce. Trzeba zaciąć dzyń. Radio Kasiebe jest mydlewaj. Kasiepsko influencerka jest mydlewaj. Trzeba zrobić tacie jingle. Jadę prawie do roboty i może w końcu wam powiem, że jak wezdrzy moja robota. Naci młena polygu. Prawda jest taka, że dzisiaj mi nic nie chce. Nic, po prawdzie nic mi nie chce. Ale robić trzeba. To jadę. A was ze mną, nie? Tak wezdrzy moja robota. Witajcie dzisiaj raz. Ja mam taką depresję do stanu, ja nie wiem co mnie je, że ja muszę jechać do Jance, kupić sernik, oni mają mieć nowy tam sernik Oreo, on się nazywa. No i jadę, a nie jadę, a jem prawie pod solarium i idę na kawę. Ja wiem, że jem na keto, ale ja wam godzę, że jak chłop nie widzę, to są nie liczy. Karty zachiedy są piękno. Witajcie, mamy piątkę i dzisiaj ja się lepiej czuję. Najpierw jadę do Smyłdzena, do Krysi, ona zrobi mi pazrę. Ona, jene, ale to jest piękne. I muszę wam to pokazać. Taką kasiepską jesień. Jak co widać? Co ja mam ciastka z łówca, bo Krysia, ona na diecie i ona tak nie jest słodcigła, a z łówca doch może jest. To też mogę jest, jak chłop nie widzę, nie? Dobry dzień. No jak piękno. Witajcie, ty przed wama Kasiepści influencer. I ty jada właśnie z Kasiepską influencerką, my byli na pełni. Materia jest masolegnąc, półgłedzna. Niech se uleży, a ty? Ty jadę na rząsę do kartus. Jada sobie plec, ty pomoże. Ostatnio by. Witajcie, mamy sobotę, ja była na kawlach i frisztek chłopu, ty się mam zrobione i teraz jadę na Hubertusa do Błerecena, ty jada na płatkanie mojego partu ZKP w Baninie, no i na scenę do mojej siostry. Siedku wam płekuzia. A mój kasiepści outfit taci nakłanie w sum roz. I co, zaraz zabrę? Spiękna z tej strony Kasiepsko influencerka, za rok ją przejada, ale na knadze. Na kulawy świni. A ty na czym przejedziesz? Na kulawy świni. Do Gdyni. Jak jest zrobione? Pan ze 20 będzie Lujana, gdzieś na YouTubie, a co dalej? To lecimy. Dalej i tak się projekt Kasiepści, 12 pięknych tacich wyznawcy Kasiepści. No i tak się robi. Jesteśmy prawie na scenach i jak na Kasiepsku influencerka przestało. Kasiepść cedel to inna ci kurtka.
Mały Janiuk. Witaj też w niedzielę. Ja wczoraj była w Barecenie, na rano na kawlach. Potem ja była w Baninie i w przodkowienach scenach. Teraz ja czekam na Andrzeja i jedziemy na kawle na pełni. I ty też na jakiś spacer, niedziela. Nie jedzą cegły, że mnie nie